Yuh and di bwoy deh alright now? Eh? Yuh and him alright? Oh. Yeah, dat nah talk, man. Okay. Mi out a order too much. Mi nah talk at all, all, all. Mi out a order. Mi can't, nobody cyaan like mi, yuh know. And when Sunday night, him come in a Sunday night. Yeah. Fi come fire down lick pon mi. Nutten nuh go so. Nutten nuh go so. Oh. Come in a Sunday night. Fi come fire lick pon mi. And finger him tek and jam mi yah so a go tape mi eye. So, so weh Kenny deh seh? Come in a Sunday night fi come murder mi. And by God help him nuh lick mi. And mi tek Kenny out Monday morning. Seh mek him wuss and nah talk to mi. Come in a Sunday night fi come beat mi and double all him fist. A wah do yuh? Come in a Sunday night fi come beat mi, bredda. Come in yah, come beat mi. And jam mi yah so wid him finger and go tape mi eye. Mi cyaan, nobody cyaan like mi, cause yuh see mi, di Bible seh yuh must speak di truth and speak it ever. Cause it's what it will. So him touch her and Kenny deh seh nothing at all? He does di wrong thing still. But a Sunday night fi come lick mi up, fi come beat mi up, because mi daddy. So mi tek Kenny out yesterday morning. Seh mek him wuss and him nah look pon mi. Him nah talk to mi, him nah do nothing fi mi. But di other thing weh a go happen yah now, mi a go tell Kenny out seh him nah talk to mi, him nah do nothing fi mi, him haffi go rent one room. Mi and him nah live here. Him haffi go rent a room, and di room, di house weh dem a mek now, a 5,000, di mama seh a 5,000 dem a rent one a di room for. Dis cyaan pass no, Merle, a three live right. Come in yah Sunday night fi come fire down lick pon mi, bredda. So weh Kenny Youth seh? Mi talk to Kenny Youth, mi nuh know weh Kenny Youth seh to him. Mi tell Kenny Youth wah happen Sunday night. So Kenny Youth talk to him, seh mek him wuss and nah talk to mi. Him never look over yah. Yeah, wi find a George now, wi find a di other one, Nicky, di right away fi di yard. Him haffi come out. Wi find a George, di other son. And mi seh, wah happen? Him haffi come out. Him haffi move. So, yuh deh yah so, him haffi go out go rent house. But yuh a Kenny Youth, a soft-hearted somebody, yuh know. And a him grandfather, him talk to him. Mi nuh know weh him talk to him, but mi talk to Kenny Youth. So him mek him wuss, nah look over yah. Him never a peep in. And when yuh see dem read dat here, so goes up with you, weh yuh tell mi? And mi a go mek Kenny Youth know seh di living cyaan stay so, because mi nuh well strong and hearty. And mi suppose anything, mi cyaan call to him. Somebody haffi live round deh so mi can talk to somebody. So dat a one another story mi a go tell Kenny Youth. Mi and him nah live yah so, and if anything mi cyaan talk to him. Mi cyaan call him and tell him seh so and so, so and so. So him haffi go rent one room and somebody else live round deh so. Dat di somebody can talk to mi and mi can talk to di somebody. Cause mi nuh strong and hearty. Nuh because mi nuh sick down pon bed, but mi a sick somebody, mi nuh hearty somebody. If dem tell fi go look one somebody hearty, somebody cyaan come look mi. One time mi know one man, when dead one woman, but him keep one. Alright, and one day now, di man come in from work early. Di one weh him deh wid now a wash. And him seh to di man seh, "Yuh come in from work early?" Di man seh, "Yes." And di man siddung. I nuh notice di man. And di man siddung deh, siddung deh, siddung deh, siddung deh so till di man get up and go a di one weh him keep. So when him go a di keep one weh him keep now, dat one a wash, dat one a wash. And dat one seh to him seh, "Yuh come from work early today, man?" Di man seh, "Yes." Alright, after dat, di woman wash out him hand and wash off di hand and go inna di house and mix a glass a lemonade and two slice a bread and can come gi di man. To di time when di man lef inna di morning and go a work. Yuh know seh a da one deh him married to. And di one deh deh fi years. Nuh know seh him want something fi eat. Mi nah look pon Lando because di house dem weh dem a mek now, one room a 5,000. And dem mama come yah come tell mi. One room weh dem a mek now a 5,000, cause a nuh likkle foo-foo something dem a mek. So if him cyaan pay, if him cyaan pay rent, him nuh gwaan. Him cyaan pay rent, him gwaan. Cause nuh like fi mi days when house a rent. First time when house a rent, di thatch house, if a thatch house, when dem seh cane thatch and thatch, a 3 shilling a month fi one room. And if a house weh a zinc pon deh, a 4 shilling a month. And mi rent all a dem. Mi rent one fi 3 shilling, and mi rent one fi 4 shilling. And mi lef di one weh mi rent fi 4 shilling. After mi lef it, mi go rent one fi 3 shilling. And mi haffi carry mi mama wid mi. Cyaan lef him. And a di one weh mi deh fi di 3 shilling so till mi and da man yah, mi and Slim get in. Mi have a deal wid dis myself in America. Mi know I kill her fi now. So like, if Orlando cyaan tell mi foolishness. Mi have to deal wid it, cause nothing cyaan go so. And di house dem weh dem a mek now, dem nah mek foolishness. Yuh haffi pay dem money. Nah no manners, man. Bwoy come in yah Sunday night fi come beat mi like a mi daddy. But a true mi nah no machete in yah. Mi have one long machete in yah, Jah come and come tek it weh. A Jah machete. And den chop. And mi create one fire. Mi deh dead, yuh know. Mi dem kill mi inna Sunday night, because if dem lick mi, mi a tek and pie back and one lick a di head side yah so. Oh. A wouldn't leave mi, mi deh inna fridge. Bwoy too outta order, man. Bwoy want fi come fi a lick pon mi. A nuh know mi daddy. So how dat even start? How dat even start? What yuh seh? How it argument start between dem? Wasn't here that night. By that here, and I'm supposed to done that. I just check over there. So a wah yuh seh to him mek him want do dat? Yeah. A wah yuh seh to him? Wah mi seh to? Him. Mi nuh seh nothing to him. When him come in a Sunday night, Yeah. I don't say a word to him. Because when mi, let mi tell yuh something now. Sunday, Merle go a church. Sunday night, Merle don't come back here. Alright. So, di thermos dem up deh, some hot water. No hot water nuh in deh. So mi seh, Hot water, mi did full it a water before mi go in a go in. Eh? Mi did full it a hot water. So di thermos dem deh, I mi use. So after mi seh Merle nuh come back here, when Merle go a church Sunday day. And Sunday evening, Merle nuh come back here Sunday, cause him seh him go a church and come, him nuh come back here. Merle nuh come back here Sunday evening. Him always come, but him don't come Sunday. Him tell mi seh him nah come back. Right. Well, anyhow, mi deh yah. And di water, hot water inna di thermos, mi use. And mi in yah, mi seh, bwoy, Merle nuh come back. And mi deh yah. If Merle dem come and look bout mi now, mi dem feel good. But Merle nuh come back. And mi lie down yah and mi a talk. And mi a seh, bwoy, It come, and it come like when Sunday daytime come, but no particular fi come back yah. I know seh mi cyaan manage miself more than so. And him round deh. And him round deh and hear mi a talk. And him fly round. Mi cyaan mek him sleep. And him cyaan get no rest, mi a mek noise and him. Mi seh, "Yuh cyaan stop mi from talk, 'cause Merle nuh come back yah. Yuh see Merle come back yah?" From Merle gone Sunday morning, Merle nuh seh him nah come back, and him nuh come back fi sure. And him did, and him fly round. And when him tek him finger and jam mi ear, so likkle bit more him jam out mi eye. So him come round deh fi come beat mi, so mi seh, "Alright." I don't seh a ting to him. Mi nuh seh yuh cyaan lick mi. And mi nuh seh yuh fi lick mi, and mi nuh seh, but mi nuh consider seh him a consider fi come lick mi, but him nuh know mi nuh consider fi do. Mi nuh consider fi tek one a dem back weh mi have. And him a gi mi one lick inna him eye. So, and mi deh yah so till Monday morning now. Mi seh so. So weh Ken Youth seh when yuh tell him? When yuh tell Ken Youth that, weh Ken Youth seh? Mi deh yah Monday morning. Weh Ken Youth seh? Mi tell Ken Youth, mi nuh know, mi tell Ken Youth everything. So Ken Youth talk to him, Ken Youth nuh come back and seh nothing to mi. Mi talk to Ken Youth, I explain and tell Ken Youth wah happen. So Ken Youth was to talk to, I call him and tell him, him a tell lie, mi nah tell no lie. So mi nuh know weh him tell Ken Youth seh. But Ken Youth nuh come back and seh nothing to mi. So it rather worse. Like how Ken Youth talk to him, then now it rather worse. If yuh see yuh big finger deh far from that one yah, a same so it deh. Him nuh even a look over yah, him nuh even a look in yah. Him get out this morning and him go bathe down deh so, and him put on him clothes and turn him face and him nah look over yah so. So when mi get out this morning, and mi throw di likkle tea out a di thermos, so mi seh tea cold, so mi, somebody fi warm it. Mi haffi go wait till when Merle come, mi get di kind gone. So mi seh, mi see likkle girl, mi then seh, she tell Sharon, she seh, some hot water come gi mi. Mek mi drink likkle tea. Him gone. Him nah talk to mi. Him nuh even a look over yah. Him nuh even a look in yah. And di other ting, mi a go tell Ken Youth again. Mi a go tell Ken Youth seh, mi want somebody fi round deh so, that if mi want a favor fi grant, di somebody can grant mi di favor. If mi want likkle water fi hot, di somebody can. And if him cyaan do nothing fi mi, him cyaan turn and go rent house. Let me get one inna thermos. And him go a Chiswick. A mi and grandmama house yet. Dem haffi gi him one room. 'Cause weh mi and daddy. Mi sure a nuh mi kill him daddy. And when di daddy dead, when dem a bury di daddy, dem shouldn't cross him over di box neither, 'cause him daddy nuh get good dead. Why too out a order, man? Why come in yah fi come fire down lick pon mi? And a nuh mi daddy. Jesus Christ. But a just because mi mash up. And mi cyaan manage miself. Because mi nuh mash up. Lando couldn't come in yah come seh him a come lick mi. Jesus Christ. Lando couldn't come lick, fi come in yah fi come lick mi. So. Oh, dem people word cyaan lie. Dem seh when ashes cold, dog lie down in deh.